G'awˇ ca te g'awˇ ca daꞈ jaˇ law, g'awˇ ca hpeuˆ ceh mehˆ ve a maꞈ. Haꞈ ve meh htaꞈ nehˬ, g'awˇ ca te ve g'awˇ ca daꞈ jaˇ law ce. ผัดโซโครนะครับ ผัดโซโครของภรรยา ได้เก็บกินแล้ว Mustard, veggies are very plentiful to harvest. G'awˇ ca daꞈ jaˇ law ngaw. กวางตุ้งเหรอ ไม่ใช่เหรอ Ngaw ma. Co ngaw k'o awˬ viˆ kehˬ mehˆ jaˇ law. Cilantro, ผักชี. G'aˇ shaw. G'aˇ shaw. A g'awˇ pfuhˍ lo, a g'awˇ pfuhˍ lo, pfuhˍ lo, pfuhˍ lo ngaw. Lo mehˬ jaˇ meh te ha ka ca caˇ ve. G'aˇ shaꞈ hkawꞈ ca caˇ ve. ต้องกิน อร่อย Ngaw tuˬ lu, tuˬ lu daꞈ jaˇ. Teˇ pawˆ hpeuˆ caˇ peuˬ. Maˇ hk'aˇ law mehˬ law. Hk'aˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law, ไม่ขมนะครับ ผักกาดนี่ไม่ขม G'awˇ ca pfuhˍ lo sheˍ maˇ hk'aˇ. G'aˇ shaꞈ vaꞈ shaꞈ nuˇ shaꞈ ca caˇ ve mehˬ jaˇ. ผัดชอย ผัดชอย ผัดไทย te caˇ tuˬ. Chi ผักคะน้า อันนี้มาผักคะน้า อันนี้มาผักกาดตุง ผักกาดอะไรก็ไม่รู้ A sha kehˬ chaw mvuh kaꞈ la. ข้าวโพดก็โตแล้วนะ เกือบโตแล้ว เกือบโตถึงเขาแล้ว Chi ผักคะน้า teˇ hpaˍ law chi. Ngaw chi teˇ kehˬ daꞈ jaˇ. อร่อย หวาน Sweet cooking, very, very delicious. Naˍ hk'awˇ beh leh ha mawˇ ve haꞈ cawˬ, naˍ hk'awˇ beh ha mawˇ ma. Oˇ, ngaˬ nawˬ buiˇ neh kehˬ teˇ taˇ meh, nawˬ buiˇ neh meh htaꞈ na. Hto a g'awˇ chi awˬ naˆ hkeuꞈ k'o ngaw g'a daꞈ heˆ. Oˇ, daꞈ jaˇ law. Awˬ hpfuhˇ awˬ naˆ hkeuꞈ, naˆ hkeuꞈ k'o daꞈ jaˇ. A g'awˇ hpfuhˇ, a g'awˇ ci caˇ tuˬ ve, to daꞈ jaˇ law. Mvuhˇ yeˬ maˇ la kehˬ daꞈ jaˇ law le. Oˇ, daꞈ jaˇ law. Daꞈ jaˇ. A g'awˇ hpfuhˇ hpfuhˇ lo hpfuhˇ lo k'o le daꞈ jaˇ. Caˇ yaˇ hk'a cawˇ leh yaˇ hk'a mehˍ leh yaˇ. ได้เวลาเก็บเกี่ยว Organic. Daꞈ jaˇ. Oˇ. Oˇ g'awˇ ca chi awˬ naˆ hkeuꞈ naˆ hkeuꞈ a hpaˇ le le. สีม่วง Purple mustard or vegetable. มีหลายอย่าง มีหลายอย่าง น่าจะหลายอย่างหรอ Oˇ, ngaˬ htaˇ ha kawꞈ viˉ ve, ca tiˇ ve ca yiˍ nehˉ ka ceh ceh, mawˇ la pawˆ ca yiˍ nehˉ kehˬ. Hk'aˇ ca te a ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ yeˬ ve a nyi hk'awꞈ te a ve, k'awꞈ kawˆ hk'aˇ ca taˍ ve, ca nawˇ na ve ข้าวดำ ออกเอง ไม่ได้ปลูก Mehˇ htaꞈ g'awˇ ca miˬ moꞈ ve ceh cawˬ. Hto a g'awˇ chi teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ laˇ. A lo a g'awˇ chi keh nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ mehˍ meh htaꞈ chi ve keh. Maˇ shuˍ daꞈ law k'o yaꞈ haꞈ. A nyi k'o a nyi yaꞈ naˍ. This is different kind. Oˇ.